Pamiarsa, duaning kawéntenan pariwisata Bali rered sakadi mangkin santukan pawasana virus corona, nanging pangrauh wisatawan ka Désa Wisata Penglipuran Bangli kantun degdeg. Nganutin seseleh tim liputan Bali TV ring Désa Wisata Penglipuran Bangli, pangrauh wisatawan kantun ramia saking wisatawan domestik wiadin wisatawan asing. Pakantenan Désa Penglipuran kantun ngedautin manah wisatawan rikalaning ngarepin pikobet sakadi mangkin. Genah wisata sané sampun kajudi pinaka désa terbersih di dunia puniki janten ramia karauhin wisman. I Nengah Moneng, Ketua Pengelola Desa Wisata Penglipuran maosang, pasar wisatawan Désa Penglipuran ketah akéhan rauh saking Cina, nanging ri tepengan mangkin dahat nedunang. Pangrauh wisatawan asing saking panegara Eropa, Australia, miwah Amerika katureksain taler tedun wantah 10 persen. Pangrauh wisatawan domestik kantun ngramiang genah wisatané puniki sareng berombongan antuk nganggén sistem paket wisata individu wiadin kelompok alit. Dengan adanya wabah virus corona, memang kami rasakan adanya penurunan. Tetapi untuk tamu-tamu domestik tetap berjalan seperti biasa. Yang Cina pasti tidak ada yang berkunjung. Kemudian Eropa beberapa persen penurunannya. Tetapi tamu-tamu asing masih tetap ada berkunjung ke Penglipuran. Genah wisata puniki nyuguhang pakantenan Désa Penglipuran madué arsitektur ceciren Bali sané kantun kalestariang miwah kawéntenan sané asri. Ria.